Sseɣlin ilemẓi ɣef tgecrar, xas akken di ukkuẓ yid-sen ur as-zmiren ara. Ur qqimen ara aṭas, iwweḍ-d uqerḍan n yiserdasen-nsen. "Anwa kečč?" yesteqsa uqerḍan. Yezmumeg ilemẓi, xas akken yella yurez deg ifassen-nsen. Yerfed aqerru-s ɣer winna, yenna-yas: "Teẓriḍ anwa nekk? Teẓriḍ daɣen ad ikkes cckal ɣef ifassen-iw, yiwen ur d-ittɣima yedder." Iserdasen-nni, xas akken d nutni i yellan aṭas, maca teṭṭef-iten tugdi seg ilemẓi-nni. Ciṭ acemma kan, ikna uqerḍan iserdasen ɣer tmeẓẓuɣt ilemẓi, yenna-yas: "Ur umineɣ ara d akken nessaweḍ neṭṭef-ik-id a Mass mmi-s ugellid." Teɣli-d tsusmi di tzeqqa, ula d iserdasen teṭṭef-iten tergagit, deg mi ẓran d akken d mmi-s ugellid Mass Akalen i yellan gar ifassen-nsen. "Da ara tekfu tudert-ik ay Uzmir, mmi-s n Mass Akalen, mmi-s n Yilelli. Ulac win ara yefsin cckal i temsalt-ik."